Hello everybody. Silav ji we tevare. Good morning. Sibha te xweş bê yan sibha te bi xêr. Good morning. Good morning. Sibha te bi xêr. Good afternoon. Good afternoon yanî ji piştî nîvro re tê gotin dema te xweş bê dema te xweş bê piştî nîvro afternoon good afternoon dema te xweş bê. Good evening good evening yanî êvara te xweş bê good evening êvara te xweş bê êvara te baş bê good evening. Excuse me, excuse me, excuse me. Bibûre. Are you American? Are you American? Are you American? Yanî bibûre, excuse me. Qey tu Amerîkî? Ma tu Amerîkî? Pirse. No, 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 ne, ez ne Amerîkî me. Yanî gotiye de destpêkê got excuse me, are you American? Ma tu Amerîkî? Bersiv da got no. No yanî na. Do you speak English? Ma tu bi Îngilîzî diştexilî? Do you speak English? Te bi Îngilîzî diştexilî? Do you speak English? A little, a little but not very well. A little hindikî but not very well yanî ne gelekî baş. Ez hindikî diştexilim lê ne gelekî baş. Hindikî fêm dikê. A little hindik but not very well ne gelkî. Ji berê ve gotiye ku ez hindikî diştexilim lê ew hindik jî xuya ye ne gelek e. But lê not very well. Not very well. A little but not very well. How long have you been here? How long have you been here? How long have you been here? How long? Long ji dirêjbûnê re ev muddet çiqas ye tu li vê dirî? How long been you here? How long have you been here? Yanî ev çiqas e ji kengî ve tu li vê dirî? Here ev dere you been tu li vê dir sekinê how long ev pirs e ev çiqasî ev çi muddet e ji muddetê re dirêjbûna muddetê re How long have you been here? Two months two months yanî du heyv months heyv e two months du heyv e two months What do you do for work? What do you do for work? Di kîja rengî de tu kar dikî? What çi do you do ji kar re mecala kar re tê gotin û work ji xwe kar e. What do you do for work? Work îş e kar e. Di kîja rengê kar de tu kar dikî? What do you do for work? I am student. I am student. How about you? I am student. How about you? Dibê ez xwendevan im. Ez dixwînim diçim dibistanê yanî xwendevan. How about you? Çi ji bo te? Yanî ew jî wê pirsê dike ma tu çi? How about you? How about you? I am a student too. Ez jî talib im. Ez jî xwendevan im. I am a student too. Tu yanî ez jî. I ez I am a student student talib e xwendevan e. Tu tê ez jî yanî wek te xwendevan im. Excuse me bibûre. What's your name? What's your name? Excuse me, what's your name? Bibûre, what çi ye? Is your name? Your name navê te. Excuse me bibûre, what's your name? Navê te çi ye? My name is Jessica. My name is Jessica. What's your? Yani navê te çi ye? My name is Jessica. What's your? Navê min Jessica ye. My name is Jessica. What is your? Yani ew jî jê dipirse ma navê te çi ye? What is your? Wextê dibêjî what is your? Yani dibêjî what is your nam? Vêce Kurdbûn jê re hatiye, navê min Jessica ye, ma navê te çi ye? Ew dibêje What is your? My name is Jessica. What is your? You speak English very well. You speak English very well. You te speak diştexilê English bi zimanê îngilîzî very well gelkî baş very gelek yani wextê tu dibêje yekî spas gelek tê bê thank you very much very much ji pirbûnê re tê very very well gelekî baş tu diştexilî you speak English very well thank you thank you yani spas thank you Spas ji te re. Thank, spasiya, you, te, bû, tevlîhev bû, bû, spas ji te re. Thank you. Do you know what time it is? Do you know what time it is? Do you know? No, tu zanê? Do you know? Ev jî pirs e. Do you know? Tu dizanê? What time it is? Niha dem çiqas e li ser saetê tê gotin eva ye. What time it is dem saet çiqas e niha do you know what time it is? Do you know what time it is? Tu zanê niha dem çiqas e saet çiqas e? Sure, sure yanî kesin, bi tekîd, bêguman, sure, sure. What did you say? What did you say yanî te çi got? What did you say? What did you say? Te çi got? Say te gotine. What did you You ti what çi ye? Say gotine. What did you say tê bi wê watê te çi got? What did you say? I said it is 15 PM. Min got I said min got it is li ser wext tê gotin it is 15 PM. Min got saet pênc five pênc e û ten deh e 5:10 PM piştî nîvro PM. I said it's 5:10 PM. Thanks. Thanks. Spas. You are welcome. You are welcome. Tu bi xêr were. You are welcome. Ev gotineke tê gotin wextê hinek pirsekî ji te dikin û tu bersiva wan dê ji te re dibêjin spas, tu ji wan re dibêjin bi xêr werin. Yanî tiştek nabe. Spas xweş. Yanî bi aliyê ji vî aliyê piştî spasiyê tê. You are welcome. What's up? What's up? What's up? Yanî çi bûye? Çi heye? What's up? I am looking for the airport. Can you tell me how to get there? I am looking for the airport. Airport matar e. Cihê firoka ye. Firokxane, airport, matar yanî. I am looking for.